Tangngerangngi makkeda iyatu jameru'e massappo sisengngi tamujju'e. Iyatu tamujju'e pada-pada lebba tu bentu'na ori'na manu'e. Polei tikka'e, Pak Bu, mallesse'i tanae, tapi sisenna pole bosie mallise'i mallesse'e. Napancajiwi atanna berpasang-pasangan, engka orowane, engka makkunrai, ada Fahrul Kamin, ada Haryati, dipertemukan lewat jalur pernikahan. Untuk apa itu? Litaskunu ilaiha, untuk pallise'i mallesse'e. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi hallalan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ibu bapak yang kami hormati, hadirin hadirat, ma'asyiral muslimin, jamaah resepsi pernikahan yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kepada kedua mempelai yang saat ini sedang bersanding di pelaminan bagaikan paduka yang mulia, raja dan ratu sejagat. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere. Mattampa barakka, manginri pammase maddararing ininnawa. Namamuare insya Allah, asaniasangenna barakka appabottingetta iyawe essoewe. Natalle mallebbang massanra massama degaga massangadi. Nasalewangeng to mapparentata, nataratte pabbanuae, nasirujuk-rujukeng to massisompung lolo, nasipakario-rio anana'e, nattuju laleng kallolo campengngae, natabbakka parekkusenna ana'dara campeddae. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, Pak Bu. Alhamdulillah, bahwa orang yang sangat berbahagia pada hari ini, tau kaminang marennu ilalenna iyawe essoewe, iyanaritu keluarga besar dari Bapak Haji Muhammad Farid Wajdi, S.Pd., dan Ibu Hajja Mulyati Kanude, S.Pd., S.D. Kenapa? Oleh karena kemarin dan pada hari ini, mereka semua masih sempat menyaksikan kelahiran putra-putrinya untuk kedua kalinya. Kalau kira-kira adinda saya Fahrul Kamin, SE, dan Haryati, ST, lebih dari 20 tahun yang lalu lahir dari perut ibunya, sesungguhnya kemarin dan hari ini mereka berdua lahir untuk kedua kalinya. Kelahirannya yang pertama dari perut ibunya itu dinamakan wiladatun jasmaniyah, kelahiran jasmani, lahir untuk diterima sebagai amanah, lahir untuk dididik, dibina, dan dibesarkan. Dan kalau-kalau kemarin dan hari ini, adinda Fahrul Kamin dan Haryati lahir untuk kedua kalinya, maka kelahirannya dinamakan wiladatun ruhaniyah, kelahiran rohani, lahir untuk menerima amanah, besar, mendidik, membesarkan, membina kehidupan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, bertambah-tambah dengan kehadiran bapak-bapak dan ibu-ibu sebagai pangantara'na bottingnge, penjemputna bottingnge, bahkan insya Allah sampai kepada undanganna bottingnge. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, Pak, Bu, denre urampei makkeda, na iya tau kaminang marennu ilalenna iya wessoewe, keluarga besar Bapak Haji Muhammad Farid Wajdi, S.Pd., dan Ibu Hajah Mulyati Kanude, S.Pd., S.D., tomatoanna botting oroanewe. Itu secara konsep. Namun secara kenyataan, Pak, Bu, fakta yang berbicara, survei yang membuktikan sesungguhnya orang yang paling berbahagia pada hari ini, tertuju mata kita kepada dua sosok insan manusia yang sedang bersanding di pelaminan bagaikan paduka yang mulia, raja dan ratu sejagat, bagaikan Rama dan Sinta yang sebentar lagi akan bercengkrama. Adinda Fahrul Kamin, SE, dan Haryati, ST. Kenapa saya katakan demikian? Oleh karena ilalenna iya wessoewe sibawa iwenni, alena berdua naruntu'ni pasangannya masing-masing. Fahrul Kamin naruntu'ni pasanganna ritellae Haryati sebagai bainena. Haryati naruntu' toni pasanganna ritellae Fahrul Kamin sebagai lakkainna. Pada toha narampewe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna akorang marajae ri makkedanna, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dan di antara tanra-tanra akuasangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napancajiwi atanna berpasang-pasangan. Ada siang, ada malam, Pak, Bu. Engka esso, engka wenni. Ada bulan, ada bintang. Ada musim kemarau, ada musim hujan. Engka tikka, engka bosi. Narekko irite keadaanna cuaca e saliweng, samanna mapellai essoe, pole si tikka e. Narekko becci-becci i, bosi rajai, pole si ritellae bosie. Narekko polei tikka e, Pak, Bu, mallesse'i tanae, tapi sisenna pole bosie, mallise'i mallesse'e. Napancajiwi atanna berpasang-pasangan, engka orowane, engka makkunrai, ada Fahrul Kamin, ada Haryati, dipertemukan lewat jalur pernikahan. Untuk apa itu? Litaskunu ilaiha, untuk pallise'i mallesse'e. Litaskunu ilaiha, menciptakan kedamaian di antara mereka berdua. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, menciptakan kehidupan keluarga sakinah, mawaddah warahmah ilalenna atuongenna. Nainappa, Pak, Bu, napatterusi tu aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Sungguh ini adalah tanda-tanda yang dilakukan bagi kaum-kaum yang berpikir. Mompo seddi pakkutana, Pak, Bu, narekko engka tau ritanai, "Mauka engkau menikah?" Elo' muga tu botting, elo' muga tu mallakkai, mabbaine, namappebali makkeda de' mawelo, sungguh dipertanyakan pemikirannya. Oleh karenanya, sebelum lanjut kepada kedua mempelai, menghimbau kepada sininna sulessurekku iya maneng engkae hadere, terutama kallolo anak darae, iya de'epa napura botting, jama-jama lalo iyaro jama-jamangnge, pada toha najamai alena duae botting paru. Aja' taponroi aleta, nakennangammaki matu seddi organisasi. Engka tu organisasina tae, Pak, Bu, de' napura botting, untuk orowane ritellai Iftek, Ikatan Pemuda Terlambat Kawin. Narekko matanre-tanre sikolana ritellai Sartika, sarjana tidak kawin. Narekko makkunrai riasengngi Ampe Gatu, amanat penderitaan gadis tua. Dan bahkan, Pak, Bu, engkasi mompo organisasi terbaru makkukkuangnge, mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam kepengurusannya. Apa itu? Gasturi, Gadis Tua Republik Indonesia. Hadirin yang berbahagia, jangan sampai kita masuk dalam kepengurusan organisasi tersebut. Jadi, upakkulingngi paimeng makkedae, lokka ri sininna sure-surekku, kallolo anak darae, iya de'pa napura botting, jama-jama lalo iyaro jama-jamangnge, pada toha najamai alena duae botting paru. Makkedai Nabitta, "Annikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Iyatu nikkae merupakangngi anjurakku, na nigi-nigi tau tea maccoeri anjurakku, majeppu de'na termasuk ilalenna golongakku. Untuk menyempurnakan diri kita sebagai golongan umat Muhammad, laksanakan dan lakukan yang namanya pernikahan. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, namun dalam mencari pasangan itu, itu tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ilalenna agamata, napagguruki makkeda minimal engka tellu sipa parellu irisseng di dalam kita mencari pasangan hidup. Tegaero, yang pertama sipa'na manu' laiye, yang kedua sipa'na iti'e, dan yang ketiga sipa'na jangang-jangangnge. Pole ri tellue sipa kuawe'e, engka dua sipa de'na weddingngi riala sipa'na, tapi engka seddi sipa parellu siseng riala sipa'na. Kegae de'na weddingngi riala sipa'na? Sipa'na manu' laiye sibawa sipa'na iti'e. Tapi kegae parellu riala sipa'na? Sipa'na jangang-jangangnge. Magi nengka de'na wedding riala sipa'na manu' laiye? Nasaba iyatu manu' laiye, Pak Bu, narekko engka elo'na ri komba'na, ma'lalaingeng napugau. Batu naruntu, batu napitto, nasengngi anre-kanre ri komba'na. Gangkanna maddeppe komba'na, elo' to nasedding mappitto. Sisenna lettu, naite makkeda batu. Akhirnya marah-marah dan kecewa. Karena marah-marah dan kecewa, akhirnya irayuni kulainna. Igombala'i, yaccenneki, yaggulilingi, pura matu yaccenneki, yaggulilingi, naparampasi panni'na. Pura matu naparampa panni'na, napatte silali'na, nainappa nalattawana komba'na. Mega tu irita kajajiang makkukuangnge de, Pak Bu, sipa manu' lai napusipa orowanewe, narekko engka elo'na ri seddie makkunrai. Gangkanna messu pole ri bolana, rigau engkana napake pakeang kaminang makessinna. Engka tu naseng anak bune makkeda pakaian jangkis, jangkung, kurus, bau amis. Messu pole ri bolana mencari sang idola. De' aposa nasiruntu. Nasaba de' nasiruntu, akhirnya pulang ke rumah, masuk dalam kamar, buat surat cinta. Makkukuangnge de, Pak Bu, tandana surat cinta napake anak-anake berhubungan. Nasaba engkana HP, SMS, engka WA, engka internet, Facebook, Twitter, banyak sekali, Line, WhatsApp. Tinggal diketik dalam kamar, langsung sampai di kamarnya sang idola. Noki kurodo makkeda, "Seuntai senyum bersama ayunan penaku. Kugoreskan di atas hamparan kertas polos ini untuk merajuk nostalgia antara kau dan aku." Aku ingin katakan, mabbahasa Inggris, Pak Bu, biar lebih keren, biar diterima cintanya. I want to say, I want always to meet you, but you are so far for me. I love you, you love me, I and you love-lovean. I need you, you need me, I and you need-needan, and I belong to you, you belong to me, I and you bolong-bolongan. Masessena na e, Pak Bu. Messui pole ri bolana rigau napake pakeang kaminang makessinna. Mappammula sapatunna pura semer memenni, sulara'na pura seterika, wajunna apalagi, lettu ri gemme'na pura minyak rambuki, minyak rambu kaminang mawangie, pura matu na minyak rambuki gemme'na, najakkaisi gemme'na, pura matu najakkai gemme'na, napatte'si gemme'na, akkeda memenni gaya manu' lai napake. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere. Kegesi sipa de' nawedding irala sipa'na, sipa'na iti'e. Magi nengka de' nawedding irela sipa'na iti'e, nasaba iyatu iti'e narekko makkettello'i, lelemi tu natale'i tello'na. Ala deceng engkai manilae, mengngerangi tello'na, nawedding siopporo wijanna. Mega tu rita kajajiang makkukuangngede, Pak Bu, sipa iti napusipa tauwe. Tete gare narekko manontokki televisi, engka Indosiar, RCTI, SCTV, Buser, Patroli, Sergap. Aga lise'na, nataro ana'na ri tempa sampae, namalikeng ana'na ri salo'e, nataro ana'na ri awana jembatangnge, dan bahkan, Pak Bu, masahoro kajajiang, namamuare de gaga terjadi ri kampotta, kegero, misalnya. Narekko engka acara mappabbotting, pada-pada ijamai makkukkuangnge, apa gerangan yang terjadi? Tudanni bottingnge, macculeni elettongnge, pada turni penontongnge, akuasanna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yoloi mammana penontongnge na botting parue. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, tapi kegae sipa perlu riala sipa'na, iyanaritu sipa'na jangang-jangangnge. Iyatonahe parlu nala sipa alena duae botting paru. Kenapa? Nasaba iyaro jangang-jangangnge memiliki sifat sampai-sampai diabadikan dalam sebuah lagu makkeda, "Jinak-jinak merpati. Merpati tidak pernah ingkar janji." Tete gare, kehidupan merpati, kehidupanna jangang-jangangnge, kegi-kegi lao lainna, kutotu maccoe komba'na. Pergi pagi, terbang bersama, mencari makan buat anak-anaknya. Sisenna runtuni anre-kanre, rewe'ni ri kandanna. Lettu ri kandanna, napanreni ana'na. Purana matu napanre ana'na, narapini mula wenni, napatinroni ana'na. Gangkanna memme tinrona lafong anana. Nasaba memme'ni tinrona lafong anana, sekitar jam 7, jam 8, jam 9 malam, memme tinrona lafong anana, engkasi melo napugau antara jantan dan betina. Lainna sibawa komba'na maeloi berhubungan. Nasaba kesetiaannya itu merpati, Fahrul dan Haryati, karena kesetiaannya itu merpati, lettu ku pakkodena engka to. Engka tu pakkodena jangang-jangangnge, Pak Bu, narekko maelo berhubungan. Karena tu biasa jangang-jangang lainna, rutu. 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 Enapa mappebali komba'na makkeda, "Rutu, rutu." Nainappa nala tawana. Tetapi, lohimbe lokka ri silessurekku Adinda Fahrul dan Haryati, makkeda, "Ambillah sifatnya merpati, tapi jangan pernah diambil pakkodenya merpati." Siapa tahu nanti malam, karena mendengarkan ceramah ini, masuk dalam kamar, langsung Fahrul mengatakan sama istrinya, "Rutu. Rutu." Mappebali topa Haryati makkeda, "Rutu, rutu." Jangan sampai terjadi. Tetapi ada ajaran agama kita mengajarkan kepada kita, kalau kita hendak berhubungan, kita sang suami Fahrul Kamin beri salam sama istri dengan mengatakan, "Assalamualaikum ya Babar Rahman." Kemudian sang istri menjawab dengan mengatakan, "Waalaikumsalam ya Babar Rahim." Selanjutnya terserah Anda. Agi-agi melo tapugau. Kemudian, untuk kedua mempelai Fahrul Kamin dan Haryati, saat ini kalian berdua sudah resmi menjadi suami istri. Yang tadinya hukumnya haram dilakukan lewat ikatan pernikahan yang telah dilakukan ijab kabul dan akad nikah, keharamannya itu berubah total hukumnya menjadi halal. Tapi ingat, ada nanti suatu saat, ada nanti suatu ketika, itu kehalalannya, hukumnya kembali menjadi haram. Tidak boleh dilakukan itu. Kapan itu? Ketika datang tamunya Haryati. Datang tamunya sang istri. Kapan datang tamu itu? Ketika lampu merah sedang menyala, bendera Jepang sedang berkibar. Tidak boleh dilakukan itu, madosaki. Sebagai seorang suami Fahrul, tidak boleh marah-marah dan kecewa sama istri. Siapa tahu matu sewa wettu engkai tamue pole. Ada tamu datang, tiba-tiba Fahrul mendekat sama istrinya. "Haryati, Haryati, pesawat sudah siap." Tappa makkeda aga Haryati, "Maaf Fahrul, landasan lagi becek." Berselang 1 minggu kemudian, lennye'ni iyaro agagae, mapaccinni iyaro agagae, maddeppe-deppe'i Haryati ri lakkainna makkeda, "Fahrul, Fahrul, landasan sudah siap." Karena rasa marah dan kecewa Fahrul, dengan terpaksa Fahrul menjawab ajakan Haryati, "Maaf Haryati, pesawat lagi rusak." Jangan sampai terjadi, karena hal itu akan mengganggu keharmonisan rumah tangga kalian berdua. Terakhir, untuk kedua mempelai menjadi suami, tadinya kalian punya Saat ini bertambahlah rumpun keluarga kalian dengan kehadiran rumpun keluarga pasangan masing-masing. Yang tadinya kalian berdua hanya punya orang tua, orang tua, tomatoatta mi bawang. Makkukkuangnge tattambani tu tomatoatta nasaba haderekenna. Artinya apa? Antara tomatoa sibawa matua, pada laloi ilalenna atuongetta. Jangan ki pernah membeda-bedakannya. Kenapa? Nasaba mega to wita kajajiang makkukkuangngede, Pak Bu. Narekko engkai pole tomatoanna, liwe rennunna, tapi sisenna engkai pole matuanna, liwe jameru'na. Tangngerangngi makkeda iyatu jameru'e massappo sisengngi tamujju'e. Iyatu tamujju'e pada-pada lebba tu bentu'na ori'na manu'e. Narekko de tamateppe, attamujjuki nappaki maccamming, betaka narekko de namaja, bahayana tamujju'e, sappo sisenna jameru'e, ori manu pappada-padanna. Doa dan harapan kami senantiasa tertuju kepada kedua mempelai. Semoga insya Allah dalam mengarungi bahtera rumah tangganya, mendapatkan gelombang-gelombang kehidupan yang berujung kepada keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.